Cuando duermes profundamente, tu cuerpo entra en un estado de reparación total. No es una metáfora. Es un proceso real, medible, científico. Las células se regeneran, los tejidos se reparan. El sistema nervioso se equilibra, las hormonas se ordenan, el cerebro limpia toxinas acumuladas durante el día y el sistema inmunológico se refuerza. Mientras duermes, tu cuerpo hace un trabajo que no puede hacer cuando estás despierto. Por eso dormir no es desconectar. Dormir es activar los procesos más importantes de tu salud.